Jot, are you okay? I just wanted to share one of my old practice method I used to use to try to feel the present moment when my mind is following the thoughts, where my mind used to just be like how they share, or the old lady, like you're lost in a loop because since we were born, we learn to do in this way. So I just like to share one of my practice. Is that okay? กับขอการสักจอร์จเขาบอกว่าจริงๆเขามีประสบการณ์คล้ายกับคนก่อนหน้านี้ท่านหนึ่งที่จะมีที่หลงตามความคิดเข้าไปแล้วเขาก็ฝึกปัจจุบันขณะหรือ present moment ซึ่งเขามีวิธีของเขาอยากจะขอโอกาสแชร์ได้ไหมเจ้าค่ะ So first we have to know that we have 6 sensory doors. I don't know if everybody here heard of this, should be able to heard of these 6 sensory door: eye, ear, nose, tongue, skin, and your mind. There are 6 sensory routes. Is everybody clear about this? ก็ก่อนอื่นเขาอยากจะเสริมก่อนว่าทุกคนรู้ไหมว่าโดยธรรมชาติแล้วเรามีช่องทางการรับรู้6ช่องทางคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ So when your mind is always circulating in loop, and you in the past, in the stories, in the worry about the future, you can simply just touch any object, continuously touching it, and feel this is the skin sensory doors. Yeah, just feel it. Don't think other things. Just lean your mind towards your finger or palm. Feel the roughness or the smoothness or the temperature of it. Continuously lean your mind to your hand. Because this is one of the sensory door. Whatever feels, this is your mind, of your skin, of your touch. This is also a mind. So you're doing that constantly, or just once in a while? If you lost, like in this, you can just you cannot get out. Yeah, just touch anything and lean. The purpose is your mind. As we said, the mind has a starting point. We call it aramana. Change the aramana to whatever you touch. ก็จากประสบการณ์ของเขาเองเขาบอกว่าเวลาเราหมกมุ่นเข้าไปในความคิดบางครั้งมันหยุดไม่ได้เช่นหมกมุ่นไปในอดีตหรือกังวลในอนาคตพื้นฐานแรกที่เขาเคยฝึกมาก็คือเอามือแตะกับหินแตะกับอะไรคือเป็นในใช้ช่องทางของการสัมผัสนะคะในการสัมผัสความรู้สึกร้อนเย็นคือเปลี่ยนการกระทบเปลี่ยนภาษาจากที่หมกมุ่นในความคิดมาสัมผัสมาเป็นช่องทางการสัมผัสแทน And when you touch, not only this is the first step. Detach your mind from the old loop to the new loop. This is also a mind. We have to know 6 sensory door has 6 minds, 6 senses. This is one of the senses. The first step. Second step is continuously observe. Why do you feel it? It's not yourself. Yeah, it's not yourself feeling it. This is the second step. First, lean your mind towards the new feelings. Second, see why it arises. It's because there's a ground or other object, table. They have to exist first. You have to have the nerve system that is working, and your mind have to be able to know, sense what it is, and you have to have the accumulated understanding. What is cold, what is hot. This is accumulated before. These are the conditions for your mind. Your mind is not working alone. Outside, inside has to be meet, called pasa. This outside object, your hand, nerve, everything have to work. These are conditions for your mind to rise. They do not rise by itself. So we call it aramana. Means it has to have things for your mind to rise. ก็กลับไปทวนข้อ1ก่อนนะคะข้อ1คือ detach หรือเอาความรู้สึกเปลี่ยนจากที่หมกมุ่นในหัวเนี่ยมาสัมผัสอะไรสักอย่างเช่นถ้าตอนนี้จับที่พื้นลองดูนะคะมันก็จะรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งสเต็ปที่2เนี่ยคือให้สังเกตอย่างเงียบๆสังเกตซื่อๆอะค่ะว่ามันรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งรู้สึกสัมผัสเนี้ยขึ้นมาได้อย่างไรจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเราแต่มันเกิดขึ้นจากกระแสเหตุปัจจัยเช่นมันต้องมีพื้นมันต้องมีมือมันต้องมีสัญญาหรือความจำว่าสิ่งนี้เรียกว่าความเย็นความร้อนมันต้องมีประสาทสัมผัสคือถ้าร่างกายตายอยู่ก็จะสัมผัสไม่ได้มันต้องมีประสาทสัมผัสมันต้องมีเหตุปัจจัยทั้งหมดรวมกันเนี่ยการรู้สึก
ถ้าลองสัมผัสที่มือตอนนี้การรู้สึกเฉยๆเนี่ยมันถึงจะเกิดขึ้นจะเห็นว่ามันเป็นแค่การรู้สึกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่เราเป็นคนทำขึ้นมา So you can extend this naturally to what you see, knowing that what you see is also they have to have objects for you to see, lights, people, objects, and your eye has to function. Then the eye sense, eye mind rises, nose, ear, every single 6 sensory doors fill. It has to have things, conditions, working nerve system, working brain, working body, and your mind has to accumulate knowledge. What are you saying? These conditions has to meet to form so-called mind. แล้วก็ลองเปลี่ยนช่องทางการรับรู้จากการสัมผัสไปที่ตัวถัดไปเช่นตาก็เหมือนกันเลยคือมันจะต้องมีสิ่งที่ถูกเห็นมันจะต้องมีตามีประสาทสัมผัสมีประสบการณ์ที่สะสมของการรับรู้หรือที่เรียกว่าความจำหรือกับเวทนาที่ผสมกันว่าการเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นยังไงมันถึงจะสามารถเห็นเรารู้ว่าเห็นอะไรได้เขาก็บอกว่ามันเหมือนกันเลยมันเป็นแค่การรู้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ว่าจะสัมผัสหรือเห็นมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำขึ้นมาSo just continue doing this. Observe what are the conditions, forms into mind. So when you lost your mind, you see these are because you have memories. Your mind already linked not to these touchings, but linked to these memories, linked to the feeling you have. The feeling you have linked back to memories. You always have a aramana link to develop. But this is already the present. It's just these conditions form the present. You're thinking the past, you're thinking the future. Even you don't do anything, it's because your mind link to this past memory and develop. It's still the present. Observe what is present. Whatever we feel from the 6 sensory doors form into feelings or thinkings. These are mind is also one of the sense. These are all because of outside object, inside object, touch generates. These are the present moment. These are so-called you. You are the result of these conditions. There's no independent you out of everything. Everything has to meet, work to generate the result. I feel, I enter dialogue, like talking mind, observing mind, is all your mind linked to that object and develop. คือจ้าเขาบอกว่าถ้าสังเกตไปเรื่อยๆจะเห็นว่ามันไม่ได้มีตัวเราแยกออกมาจากธรรมชาติคือความคุ้นชินของเราเนี่ยของคนที่หมกมุ่นเข้าไปในความคิดในขณะนั้นๆเนี่ยที่มันสามารถหมกมุ่นเข้าไปในความคิดได้ก็เพราะมันมีความจำถึงอดีตมีความจำถึงสิ่งต่างๆและความจำหรือการปรุงแต่งความรู้สึกสุขทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากไหนมันก็มาจากการที่เคยสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือมีประสบการณ์ต่างๆทางใจมาในอดีตสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ถูกกระทบมาในอดีตแล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้ด้วยความคุ้นชินมันก็เข้าไปหมกมุ่นกับสิ่งนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยตัวมันเองมันต่างเป็นกระแสเหตุปัจจัยมันไม่มีเราที่แยกออกไปอีกอันนึง So this is when you keep practicing this it's like a sati sampachaya. That means always know. First is the short-term memory. The sati means the short-term memory. What you do, you know what you're doing. Sampachaya is know what caused this to happen. Like when you touch, they have to have these conditions. When you think, you have to have memories and fabrications. These are the present. These are not you living in some kind of past and future. These are the result of these conditions. And look at these conditions is sampachaya. That means always remember and know what caused the present moment, feeling, emotion to happen. And don't get lost. Don't follow it. ในความรู้สึกของจอร์จคือการอยู่กับปัจจุบันขณะก็คือการมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์สติก็คือการรู้ในขณะนั้นๆว่าทำอะไรอยู่ส่วนสัมปชัญญะมันเหมือนกับการเข้าใจไปเลยว่าทั้งหมดมันเป็นเหตุปัจจัยไม่ได้มีเราอยู่จริงๆคือเนี่ยอย่างสัมผัสความร้อนอ่อนแข็งได้มันก็คือเป็นเหตุปัจจัยรวมกันเมื่อกี้ที่เขาอธิบายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่กับรู้อย่างที่มันเป็นในแต่ละช่องทางไม่ได้เป็นความรู้สึกว่าเราแยกออกมารับรู้นั่นโน่นนู่นนี่อย่างเงี้ยมันก็เป็นสติสัมปชัญญะJust always looking at the conditions. If you always looking at the conditions, you know that there is no you. And if you look at the conditions, the feelings will reduce too because you know, this is because I cling to these conditions and arises feelings. So always look at the conditions. Don't lose in the result and develop new things. เขาบอกว่าลองเปลี่ยนที่แทนที่จะมาดูผลคือเราหมกมุ่นผลคือเราทุกข์ผลคือผลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมาดูเหตุปัจจัยแทนคือทุกอย่างมันเป็นกระแสเหตุปัจจัยมาถ้าไม่
สิ่งนั้นกระทบเห็นจำนั่นนู่นนี่ได้มันก็จะไม่มาเป็นผลในการหมกมุ่นนะจุดนี้มันก็เลยเหมือนมองกลับไปที่เหตุปัจจัยก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มีเราอยู่จริงๆ And that's all I wanted to share อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เขาอยากจะแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาในการฝึกการอยู่กับปัจจุบันขณะหรือการรู้ธรรมชาติอย่างที่มันเป็นไม่ได้เอาเราไปรู้ค่ะเอาตัวแทนอเมริกาเลยราเชนนี่ก็ดีขึ้นนะแต่มันมีตัวหาที่ลดค้นหามันยังเอาไปหลงไปเป็นสังขารไปเป็นตัวสังขารเอาตัวเองไปหาอยู่แต่มันหาบางๆมากเลยหาหนทางพ้นทุกข์หาหนทางนิพพานหาหนทางรู้แจ้งหาหนทางหาความจริงกันสูงสุดมันกลายเป็นว่าเอาตัวเราไปเป็นจะเอาตัวเราไปหานิพพานที่เป็นวิสังขารมันเป็นไปไม่ได้สังขารย่อมเป็นสังขารความคิดก็รู้สึกตัวเราเป็นสังขารอยู่บนทางข้ามส่วนนิพพานเป็นวิสังขารมันจะเอาความเป็นตัวเราที่เป็นสังขารเนี่ยไปเป็นเจ้าของนิพพานไปหานิพพานไปเป็นหนึ่งเดียวกับนิพพานไม่ได้เอาสังขารเนี่ยไปหาวิสังขารไม่ได้เพราะวิสังขารมันจะไม่ปรากฏอะไรเอาสังขารเนี่ยมันจะไปหาเอาเราไปเป็นเจ้าของนิพพานไม่ได้มันต้องมีความรู้แจ้งแก่ใจว่าสังขารเป็นสังขารยังไงสังขารเป็นนิพพานไม่ได้แล้วก็รู้ว่าไอ้สังขารเนี่ยมันก็มายึดสังขารความรู้แจ้งปัญญาญาณก็เป็นสังขารแล้วรู้แจ้งว่าจิตผู้รู้ทุกขณะเนี่ยเป็นสังขารมันยึดมั่นถือมันไม่ได้แค่นั้นแหละนิพพานก็จะเปิดเผยออกมาเองไม่ทราบเข้าใจป่ะราเชนYeah, I do understand for sure. I think the question that was coming up for me since I've got here, and maybe in general, but especially since arriving, is that Luangta on day one, we talked about how he explained the different levels of practicing from primary school being just learning how to control the monkey mind up to graduation from college, when you understand even that the consciousness, any consciousness just arises, comes to go, including the consciousness of Nibbana, or a knowing or experience of Nibbana. And what I don't, lately I feel like more so than the last time I was here, I feel like I exist in all of these all at once, but mostly back in primary school. Like, practice has gotten harder. Like, my mind is more, is harder to deal with than it was when I first started coming. And I wonder if he can help me understand why that is. Like, I feel like I've gone backwards. I feel like yeah, maybe it's harder. It's like my mind used to automatically go into insight or whatever you want to call it, but now I have to like learn. It's like I have to start all over and learn how to do it the hard way. That's how it feels. Like it used to just go, and now I'm like, how did I do that? Like, and I have to like slowly. Sometimes, but in general, it just feels like, I don't know, it feels like I used to just jump to the top of the mountain, and now I'm like, one step at a time, and then once in a while I jump. กับขอการเจ้าค่ะคือเขาเข้าใจที่หลวงตาพูดแต่เขาอยากจะขอเล่าที่เขารู้สึกตั้งแต่มาถึงที่นี่วันแรกด้วยเจ้าค่ะคือเขาก็รู้สึกมาสักพักใหญ่แล้วก่อนจะกลับมาแต่ยิ่งมาถึงที่เนี่ยคำถามนี้ก็ชัดเจนขึ้นคือเขาพูดไปถึงสิ่งที่หลวงตาสอนตั้งแต่การฝึกจิตเนี่ยถ้าเปรียบเทียบมันก็คล้ายๆกับการฝึกลิงที่ตอนเป็นระดับprimary ระดับประถมระดับเบื้องต้นเนี่ยก็คือเหมือนควบคุมลิงไม่ให้มันไปแบบนู่นนี่นั่นให้มันอยู่ใกล้ๆเครื่องผูกเนี่ยเจ้าค่ะไปจนถึงการจบการศึกษาก็คือการเห็นว่าไม่ได้มีลิงอยู่จริงๆคือเหมือนเป็นแค่การรู้โดยธรรมชาติอย่างเงี้ยเจ้าค่ะซึ่งโดยภาพรวมเขาก็รู้สึกว่าทุกระดับเนี่ยเขาก็ผ่านมาหมดแล้วมันกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแต่ว่าหลังจากออกจากปัญจไปครั้งที่แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่ามันกลับไปอยู่ในระดับของปฐมมากเป็นพิเศษแต่ว่ามันแย่กว่าเดิมคือเมื่อก่อนจิตเขามันจะชอบเข้าไปข้างในซึ่งมันง่ายในการเหมือนเรียกลิงกลับแล้วมันกลับเข้าไปข้างในแต่ตอนนี้มันเหมือนมันไม่เป็นดั่งใจมันสั่งไม่ได้มันไม่กลับมามันหนูถามว่ามันฟุ้งซ่านหรอเขาก็แบบจะว่าฟุ้งซ่านก็ไม่ใช่เข้าไปข้างในก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนยากกับการลิงมันไม่ได้เชื่องในการกลับมาเหมือนเดิมเจ้าค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เขาปฏิบัติถอยหลังหรือเปล่าเจ้าค่ะเอาสองคนช่วยเขาเลย
ช็อตด้วยช่วยเข้าไงตรงเนี้ยเขาก็ยังมันก็เหมือนเอลิน่าที่ออกมานั่นแหละคือก็ยังเข้าใจผิดว่าเขาถอยหลังเขาก้าวหน้าเขาไปข้างหน้าและเขาถอยมาข้างหลังแล้วเขาถอยมาข้างหลังมากแล้วเขาหลงไปเยอะแล้วเขาพยายามให้ตัวเขาเองไม่หลงสุดท้ายมันหลงกันเดียวกันหมดเลยคือหลงอะไรบอกเขาหน่อย I just wanted to confirm what was the last bit you said. You said how you get backwards and you used to be like this and now it's like I didn't quite get the last part. I don't feel like I did. I don't know why this is the case, but when I first arrived here, from the first time I heard Luangta speak, everything he said was very clear. You know, how he has that effect on people sometimes. My mind would hang out, or rather my mind would leave, and then there would just be that stillness, and that was would happen fairly often. And now less so, but it feels like I don't know, it feels like I had to go back to the beginning and actually figure, because I don't know how else to view it, but I just wonder, it feels confusing though, so I just wonder if you guys have advice. Okay. Usually this is because you have expectations. Whenever you have expectation, the expectation will never meet, because you set up a goal different than the present. The present is to accept it's the result of conditions. Whenever you think of primary school, high school, university, first year, second year, when you listen to this, Luangta is teaching you how to actually step by step develop your wisdom. But when you set it as a goal, like a target, you always have the next target. This is exactly against what we do. What we do is see what's the cause of the result. Your doubts is the cause, is a result of because you set goals, keep setting goals. That's why you feel setbacks. When you set goals, would you set the goal of right now? No. You always set the goal that's different than what you have. You insatisfaction is causing you to feel these drawbacks. Why is it more complicated? Because there's always a better goal in a higher place. And this is mind fabrication. I think, it's definitely true, but I think too there's something else, maybe, can you hear me? Okay. Sorry? Can you, okay. Uh-huh. It's like what you just said about finding the present moment, that method that you just described. Mm-hmm. That was very helpful, and I will start to, I'm excited to use that. But I didn't used to have to figure out a method. It used to just happen. Do you know what I mean? And I don't know, Ajahn Max said one thing the last time I was here that was really helpful, but it was right as I was leaving, and he just said sometimes when it is easy at first, it gets hard later, and that's just the way it goes. But yeah, it just feels very strange. Well, life is keep changing. That's why we call it anicca, inconstance. Whenever you learn new things, right? You learn a new practice way, or you learn new knowledge from Buddhism. Sometimes it results your mind and life change, situation change. When this changes, you might just use this wisdom, right? That you just learned it. Whenever you see changes, look at the conditions. What results the change? Not lost. It's changed. Why is it changed? If you want to know why, look at the conditions. The question you raised earlier is because you understand now. It's because you always have a higher goal. If you practice to see what do I have this mind, because your mind, you say mind, it develops. From the last minute to right now, your mind already changed. From what I speak, you try to understand what I speak. Mind always have an anchor.
we call the Arimana, is the starting point to generate the next mind. Insatisfaction is because you always attach to a goal, you generate a goal. So we're always saying about come back to right now, like the practice about touchingness, saying no, all these are the conditions for the result. The result of confusion is because you generate these confusions. You anchor into why is it different or why. There's a why. There are question marks. When your mind links to the question marks, it's question marks. Your mind links to, oh, it's because of that. That's why I have question marks. You understand your question dissolved by itself. Look at the conditions. Always look at the conditions creating the result. Adding on to what George already said, so actually it's common for you to feel that way. I think it's a path, because in the beginning we are familiar with controlling everything. So the mind seems to, if we say the mind is the monkey seems to listen to the owner. It seems to come back to the common way it used to do, for example, for you getting inside. But then the wisdom from Luangta, from Buddha teaching you that there is no real owner of the monkey. So then you start to let go of the monkey. So it's common to feel that the monkey goes everywhere and it's harder and harder to control. That's like the common path. But what's more important that you need to understand is that every time we come, we get homework, or we listen to many people, we listen to many homeworks. But all of these are processes, are practices, are methods to get us to understand the nature the way it is. The nature that there is no real ownership, no you who can own or control or possess anything. There is no real permanent you. So it's the most important thing is to see in the present moment, to have you. I will see what, if I'm you, right? What I'm saying. Oh, this is what happened to me in the past. I'm still confused. What should I do in the future? I'm trying to understand what really happened. What should I do better? Am I getting back to the primary school? You see what's the excess? Yeah, it's all still the sense of self, blah, blah, blah. Yeah, so that's all you need to see in the present moment. That's all. Okay. It's just like, shh, no. That's all. Yeah. Now. What should I do? That. Okay. Like it's just a wave, or what Theo said, feel the flow. So even you are at peace now, not at peace, happy, not happy, thinking, finding the solution, whatever, it will come and it will go. Doesn't really matter. Okay. Hopefully that helps. Yeah, it's so everything feels so easy when you approach life like that. Thank you, Iki. คิดว่าเข้าใจนะเจ้าค่ะ Iki just pointed out that all the thoughts, even the thoughts that I'm trying to figure out how I got here and why my mind does the things it does, and that I don't need to do any of that thinking. Even that thinking I can just leave and find the present moment each time it arises. Like I can just go back to my method.ๆ รู้สึกว่า 50-50 เขาบอกว่าพวกหนูพยายามบอกเขาว่าความรู้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอดีตหรือว่าตอนนี้ที่พยายามจะเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่เหมือนเขายังไม่เห็นเขาคนที่เข้าใจสิ่งนั้นนะเจ้าค่ะหลวงตาก็จะมีตัวหาอยู่หลังๆไม่ทิ้งตัวหาก็ยังหาหนทางเนี่ยยังมีหาเป็นตัณหานะกริยาการหาเป็นตัณหาช่วยบอกเขาหน่อยตัวเนี้ย
ให้เห็นว่ากิริยาการหามันเป็นตัณหาอย่าหลงไปเป็นให้เห็นมันว่าเป็นสังขารเกิดเองดับเองแค่นั้นแหละไปทำลายมันไม่ได้ไปทำลายมันไม่ได้เห็นว่ามันเกิดเองดับเองกิริยาการหาเนี่ยเขายังหาอยู่ลางๆหาทางหาเป็นที่สุดแห่งทุกข์หาความพ้นทุกข์หาความไม่กลับไปทุกข์อีก So Dr. said after what we explained, you stop searching, but then there's still a goal or expectation that George said, okay, fine, Iki, George, หลวงตา I will stop searching so that I will get peace or I will that's still I will in the future, you know, that's something you need to see in the present. Yeah, that makes sense. There was still, I felt much lighter, but I could still feel something moving in my mind that was smaller, but still definitely moving. But yeah, even that can be seen against the background of the stillness, and then the stillness can be where you hang out. So, yeah, I feel much better. I think there's still like a little bit, I'm going between no movement and back to the movement, but it's much better. Always see where you anchor your mind on, where your mind start to develop. Sorry, what was that? Always say where your mind start to develop, not the result of the development. Always see where your mind start to develop into this mind right now. When you have question mind, you develop into questions. When you have expectation, you develop into backwards, like insatisfaction. When you have this, I have to accept this. Then you develop. Mechi Pooks wants to say something to you, I think. We see it's a current one that you get lost into. So now you're like, everyone's trying, Longta's trying, I need to understand. Deeply, there's like the pushing hard for you to understand. But that's real, that's a real you know, that you take ownership. You said it's the real me? You feel it's... How you develop into this result? It's just, you feel like that the current one is you. Why do I don't get it just now? It's much brighter, but it's still, the current one is you. Oh, I understand. Oh, it's not the end yet. See how you develop. Just always see how you develop into the result, not just lost in the result. See what caused the result to happen. You know you are never there. It's just result of previous conditions. So the goal, the enlightenment, the peace, the no suffering, whatever that you are aiming for, it's just the illusion. You who's trying to get there is the illusion. Your desire to get there is also the illusion. So there's no point to get lost into all those thoughts because it's just illusion. Yeah, okay. It's like a dream. When you have a bad dream and you wake up, do you need to do anything with it? No, I can just see where it came from. It's Just like see that. it's a dream, a bad dream. Yeah. Thank you guys.